Itu penting dicatat. Aku ini sudah 60 umur, kada lawas lagi mati jua. Men aku mati, kada ada lagi aku. Siapa gantinya kada tahu. Kada tahu gantinya siapa kada tahu. Nya ada nang hari itu mati, hari itu juga gantiannya. Ada nang hari itu mati, gantiannya 40 hari. Ada nang hari itu mati, gantiannya 4 bulan ada. Ada nang hari itu mati, gantiannya 100 tahun. Maksudnya gantiannya itu nang dilantik sebagai khalifah. Ya qudwati wa ya sadati ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال masih di dalam pembicaraan masalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencintai akan harum-haruman dan mencintai akan babinian. Artinya sidin itu ketujuh kawin. Pian pertama sidin itu dulu ketujuh harum. Yang kedua sidin itu pembinian. Yang ketiga kalau di dalam sembahyang itu sidin paling nyaman. Yang paling lezat di dalam dunia ini khusus bagi Rasulullah SAW adalah sembahyang. Oleh sebab itu ujar guru-guru kita tasawuf, ukuran makrifat kita itu di dalam sembahyang. Apabila lezat di dalam sembahyang itu kita dapati banyak, berarti makrifat kita meningkat. Tapi apabila di dalam sembahyang itu kita tidak merasa lezat, bahkan merasa uyuh, rasa poler, itu berarti makrifat kita sangat menurun. Jadi ukurannya makrifat itu bukan hanya di ilmu. Tamat mengaji ilmu sifat 20, 10 biji. Ya kan? Makannya, syarahnya pulang 10 biji ilmu tauhid, tamat juga. Ngaji tasawuf sudah sampai ke langit pertama. Bukan hanya di Mekah, di Madinah, di Mesir, di Syria, di Adan, di Hadramut saja sampai ke langit mengaji. Itukah ukurannya makrifat? Tidak. Ukurannya makrifat orang itu di dalam sembahyang. Pengrasaannya waktu sembahyang itu lezat kada. Inya ada nang lezat kepada Allah, ada nang lezat kepada sifatnya, ada nang lezat kepada af'alnya, ada nang lezat kepada suaranya, ada nang lezat kepada lagunya, ada nang lezat kepada pakaiannya, ada nang lezat kepada pengikutnya, makmumnya banyak, ada nang macam-macam. Kelezatan itu macam-macam. Ada nang lezat dalam sembahyang tadi karena parutnya sudah makan, sudah minum. Nyaman sembahyang sudah segala aja sudah. Ada nang lezat dalam sembahyang karena bulan madu. Jadi mengangkat takbir itu sepala Allahu Akbar.
Kenapa yang jadi pinahapruk nih? Karena bulan madu dapat bini nang punggungnya kayak sisi beda. Nah ini kita aja masing-masing. Kalau orang lain kada tahu. Kelezatan masing-masing itu hanya kita nang ampun diri nang merasanya. Apabila kita tidak memikirkan kepada masalah kelezatan di dalam sembahyang ini, berarti pikiran kita atau hati kita atau akal kita atau ainul basirah kita atau nur Muhammad yang ada di hati kita non aktif. Inilah yang dimaksud fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Dan inilah yang dimaksud dalam ayat Al-Quran, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qadarika atatka ayati tutla qadarika atatka ayati fanasistaha faqadarika al-yawma tunsa. Jadi ya kalau kita sudah masalahnya bapak cipung urusan keduniaan, kada kawal lagi nak memikirkan masalah ini, kada kawal. Kada kawal dunia itu menghijab sudah lawan pikiran untuk kemari. Sedangkan tujuan kita di dunia ini adalah makrifat dan ibadah. Dalilnya sudah ratusan kali dibacakan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda khalaqas sab'a samawatin wa minal ardi mithlahun yatanazzalul amru, yakni takdir bainahun li ta'lamu. Nah ini Allah menciptakan langit bumi isinya li ta'lamu, supaya kamu itu berilmu ma'rifat. Anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ayat kedua dalilnya fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Doakan anak ulun Muhammad amin tu mudah-mudahan sikap tuntung menghafal Quran. Kemudian ayat kedua, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah inilah tujuan kita di dunia. Pertama ma'rifat, yang kedua ibadah. Ada lagi yang paling ringkas tafsirnya. Ayatnya ini aja sedikit, tafsirnya dua-duanya terkumpul. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsir Jalalain illa liya'rifuni. Jadi kami menciptakan jin dan manusia. Padahal bukan jin manusia aja, yang lain semuanya sama. Cuma karena jin manusia ini teristimewa dari yang lainnya, lalu disebut dua ini aja. Illa liya'budun ay illa liya'rifuni. Hikmahnya bukan supaya. Kalau liya'budun dimaknai supaya, kurang ajar. Tuhan itu kada bisa gorok, maha suci daripada bersifat gorok tujuan. Illa liya'budun, hikmahnya liya'budun liya'rifun, untuk ma'rifat kepada Allah. Lalu ada pertanyaan, kenapa jadi liya'budun dimaknai dengan liya'rifun? Nah, li'annal ibadah tariqun ilal ma'rifah. Pahamkah? Wa li'annal ibadah alamatun khassatun ala tahqiqil ma'rifah.
Nah itu anunya. Nang jadi ditafsirkan liya'budun dengan liya'rifun, karena ibadat ini akan menuju kepada ma'rifat. Dan ibadat ini sebagai bukti ma'rifat yang benar. Apabila orang itu ma'rifatnya benar, pasti ibadat. Apabila ibadatnya ditinggalnya, berarti ma'rifatnya salah. Seperti ilmu sebuku, meninggal sembahyang, meninggal puasa, meninggal segala itu salah tuh. Salah. Itu penting dicatat. Aku ini sudah 60 umur, kada lawas lagi mati jua. Mun aku mati, kada ada lagi aku. Siapa gantinya? Kada tahu Kada tahu gantinya siapa, kada tahu. Nya ada nang hari itu mati, hari itu juga gantiannya. Ada nang hari itu mati, gantiannya 40 hari. Ada nang hari itu mati, gantiannya 4 bulan ada. Ada nang hari itu mati, gantiannya 100 tahun. Maksudnya gantiannya itu nang dilantik sebagai khalifah. Kalau bupati diganti berapa hari, hanya dilantik oleh gubernur. Kalau gubernur diganti berapa hari, mulai DPR pencalonan itu sudah ditentukan, melantiknya berapa hari, hanya menteri melantiknya. Menteri itu dia parannya dicalonkan si A si B, kemudian dilantik oleh presiden berapa hari. Nah itu semuanya permisalan aja. Ada yang sekali dilantik 100 tahun hanya ada gantinya. Mahadangnya 100 tahun dulu. Pun lawas banget lakonnya teh. Mi'ah sinin. Kalau misalnya wali kota mati, diganti, dilantik, itu mungkin di dalam ya semingguan lah. Bawa aja si Anu, iya kan? Pembakar, camat, iya, mudah aja. Nang zaman wayah ini bercalon. Ada calon sekian, kemudian diturunkan jadi 7, jadi 4, kemudian jadi 2. Mulai pencalonan nang banyak ini, siapa nang banyak menapal itu nang cagar timbul. Sampai guru-guruan nang mengusulkan ini jadi bupati, gurunya ikut membantu lawan bupati nang zalim. Berarti guru itu guru zalim. Ini nang ngaran ulama nang warasatul dajjal ini merasa tersalah, matinya kena kada beriman. Kada beriman itu. Sebab Tuhan menangati wala tarkanu ilal ladina zalamu. Apalagi seorang masuk ke dalam golongan zalim. Tarkanu aja kada boleh. Sekarang zaman tuan-tuan guru disuruh menaikkan, mendukung. Jadi hati-hatilah. Jangankan mendukung dengan tekenan Nabi Musa aja, ya kan, lawan Fir'aun didukung oleh Bal'am bin Ba'ura dengan doa selamat.
Sehingga si Fir'aun itu selamat, sudah mati kafir Bal'am bin Ba'urah. Hanya tukang baca akan selamatnya aja, doa selamatnya aja. Apalagi mau sulakan ini aja nggak, nangka tunjuk pakai diskotek ini aja nggak. Jadi apalagi nangka itu sampai tak ucap saksinya rakit atif. Bertaubat bacaan sudah apa ini? Itu bukan menghancur Martapura, menghancur agama. Tapi jangan mengadakan macam-macam demonstrasi sebagainya, jangan. Kita doa lawan Tuhan aja, sebab doa silahul mukmin. Kalau waliullah Ta'ala itu sudah pada setuju, awas, jagalah giratullah, akan timbul girah dari Allah Ta'ala, azab yang akan datang. Hati-hati ini nang pina jadi guru agama ini. Mbak ada hendak berpilih bupati, hendak berpilih gubernur, hendak berpilih apa, wali kota, hendak berpilih apa, berpilih wali anak aja kan berpilih dulu. Ada abahnya ada, abahnya kan ada, siapa pegang gantinya, siapa gantinya, kainya, adakah kainya, ada, nang anaknya. Adanya mau, banyak abahnya kada ada, kainya ada langsung sanak. Nang sanak ini pulang kada kau menikahkan, kada bisa menggatar sebagainya. Iya nang jadi wakil lawan pangulu. Pahamlah. Mun pangulunya ini zalim fasik, soh nikahnya. Ayo. Atau saksinya aja bisa hidayah adlin. Tapi kita kada boleh emosi mun karena diri. Tapi kalau karena agama, Rasulullah apabila hukum Allah Ta'ala itu dilarang, seperti ayat wala tarkanu itu ada yang melanggar, Rasulullah kada kau ditahani marahnya. Siapapun pemenang. Kesian ulama-ulama kita nang tuha-tuha nang mati-matian itu sudah memperjuangkan nang sabanarnya itu sidina. Kesian kada disambung oleh nang dudi-dudi mempertahankan nang hak bujur-bujur itu. Kesian. Mun sudah nang itu pangkat, mun sudah kapala tahi, buntutnya orang nyambut buntut apa? Hah? Nah iya, nang ujar pula mun kapalanya tah soleh, abahnya tah soleh, anaknya Umar, orang menyebut Umar ben, lamun kapalanya sudah zalim. Nang anak buahnya apa? Maka cucuk benar sudah. Babilan ininya dolim, nah bawahannya ini pas dolim juga. Yang ketiganya dolim juga. Sama al arwah junudun mujannadah sama. Jangankan anak mencegah kemungkaran di lain, mungkar di awaknya aja. Kalau kau menangatinya, kalau kau mampihi. Muha'ah. Balawan kita sekali ini balawan.
nang dikhawatirkan giratullah turun. Kalau sudah Tuhan itu sudah menyemburu bahwa seorang kekasihnya ini diremehkan, balanya akan turun. Ada ketangkisan lagi cagarnya. Kada ketangkisan lagi cagarnya. Nengaran ini hancur, ini hancur, ini hancur, ini hancur, ini terbakar, ini terbakar, ini terbakar. Ada kalau ditahan lagi. Ini kena bunuh, ini kena bunuh, ini kena bunuh. Kada ketahan lagi cagarnya. Bila sudah giratullah itu turun, ini tuan-tuan guru yang dipadahin. Pertahankan kebenaran, jangan mendukung yang salah. Kesian aja ini nasib kurang nang jadi guru. Ini murid ada pang bisi jadi nang diunting orang murid ini pang banyak. Apabila sikung ini mau empati sama lawan nang banyak itu pang. Sedangkan Bal'am bin Ba'ura cuma membacakan doa selamat aja matinya kafir. Sabangun aja membacakan doa selamat apalagi dong. Ayo kita berkumpul 40 menghajat. Ingatakan su'ul khotimah, su'ul khotimah, su'ul khotimah, ingatakan. Percuma hidup mati kada beriman. Nah, pada hasilnya mati kada beriman. Biar kayak tanggul surban. Mun matinya kada beriman. Biar kubahnya 3 lapis. Mun neraka di dalamnya. Sama lon jamban. Jamban saja anda kambang di atasnya, bawahnya tanpa tahi jual. Jadi Rasulullah SAW tadi waktu sembahyang yang paling dekat, dan inilah ukuran ma'rifat di waktu sembahyang. Kita ini hendaknya itu berpikir waktu sebelum sembahyang itu mendengar ukuran azan. Apakah hati kita itu gembira? Ataukah mendengar orang azan itu hati kita biasa-biasa aja? Ataukah hati kita mendengar orang azan itu sarik? Ya bisa juga. As-salatu khairun minan naum. Itu lagu Makbah Bahari. As-salatu khairun minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Makbah Bahari. Nah, lain Mesir wayah ini, lain pulang. Mesir wayah ini. Ashhadu an la ilaha illallah. Sarik banang lusin kadre. Bahari ditunggil orang Subarang, tak ada orang bang nyaring benar tapi panjang bangnya. Puja arwah datuadu. Siapa nang bang subuh tadi di Subarang itu bagus banget suara. Oh si anu pun kiawakan bang gembira datang nyebaran. Siapa sembahyang anu bang subuh tadi ulun pun bagus benar suara. Tapi nyawa berdosa. Kalau kau punya lagi apa panjangan
Mengaran mana ayunan itu lebih pada tulisan yang di kitab fikih. Jadi hendak bapak pilih Bilal telah dipilih juga. Hatib pulang sembahyang subuh berapa rakaat sana? 2. Sembahyang zuhur 4. Kenapa Jumat 2 aja? Khutbah gantinya. Nah, jadi kalau sembahyang 2 rakaat berapa menit? Taruhlah umpamanya 5. Khutbahnya ini 5 juga. Namun khutbahnya saparapat jam. Berarti sama lawan sembahyang zuhur 8 rakaat. Yo, ujar gurusin Ali, macam apa undah hendak turun ke masjid, namun 8 rakaat jatuhnya. Gurusin Ali teh sedikit karas sedikit, lintuhut karas dua bang. Kurang Tuhan. Ya kita ini kan alhamdulillah sampat mendapat nang Tuhan. Nang tua-tua itu memadahkan nang kayak ini, nah unda, nang jadi kada umpat lagi di Darussalam, nah sebabnya. Nang jadi unda kada umpat lagi, nah di muka situ sembahyang di masjid enggak dibuncu aja, nah sebabnya orang tua memadahkan. Nang jadi unda tonton sembahyang Jumat, Johor pulang, nih sebabnya orang tua memadahkan. Lawan nang taparak lan situ. Dirusak kurang benar sudah masalahnya setiap segi. Bahkan ada kegampangan hendak masuk surga kan matinya beriman. Ada kegampangan menjaga iman nang kaya mengikuti bara api. Ala inna sil'atallah ghaliyah. Ala inna sil'atallah hiyal jannah. Perhatikanlah bahwasanya mata benda yang mahal daripada Allah Ta'ala itu adalah surga. Mahal. Hubbatul jannah bil makarih. Ada apa bisyahawat minta. Hubbatul jannah bil makarih wa hubbatil nar bisyahawat minta. Kalau kita ini salah juga ya mengaji lawan guru nang tua-tua bahari di sekolahan aja. Nang duduk lawan sidin daelang ba istilah jarang nya keluarnya waktu nang bentuk berduaan itu sidin menasihat kayak ini nah terus dapat wasiat sidin itu nang supaya menuju kepada husnul khotimah. Itu tadi masalahnya tentang wala tarkanu ilal ladina zalamu. Kalau terkumpul bubuhan qori, apalagi ada ulamanya, arwah tunji mugni marwan tahadir, sidin lalu mengeluarkan wala tarkanu aja ilal ladina zalamu tempat masuk munah. Jar guru seman mulia wala tarkanu aja sudah dilarang, apalagi sorong jadi ulang dolimnya lalu sekungan rukun aja kada boleh, harus kita putus hubungan. Mulai sekarang kita tidak ada hubungan. Apa sebabnya? Ada masih wala tarkanu aja sudah nahi dari Tuhan. Maka muntung ittaqullah. Tuhan menangati wala tarkanu. Napa karena artinya antara ittaqullah lawan wala tarkanu itu mana hubungannya? Muntungnya itu beselungkoy lagi sidin. Betungkat lagi nah khutbah tadi jangan panjang. Malaikat itu taulah menyumpahi. Khutbah itu isinya nahi mungkar,
Nah ini riba, ayatnya ini, hadisnya ini, tinggalkan. Akibatnya ini, aku liqouli hadza wa astaghfirullahaladzim sudah ya. Ini kada vaksina, naksina, vaksina, daksina, apa ini macam-macam yang dibicarakan. Macam apa ini? Pokoknya jumlahnya itu bang tadi paling minimal 6 rakaat sembahyang johar. Lamun Rasulullah kana sallallahu alaihi wasallam yutilu salata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah. Ini orang baca khutbah yang panjang, guru ibadnya hendak jadi imam baca tasbih ngalih juga. Ditagur hatibnya, yainya asik. Pas guru usin turun istihara, sidin hendak ke masjid itu istihara dulu, turun ke masjid. Ujar kok Abah Husin sampai hendak turun ke masjid Jumat istihara juga biar. Ujar sidin la ya'lamul ghaiba illallah. Nang bagus lawan nang kadal itu gaib, Tuhan nang tahu. Tabalujur alian itu bagus turun-turun mandusur kabujur pa imaman. Ujar guru ibad kausir pian jadi imam. Ayo jajar mau jadi imamnya mau. Nah jadi imam angkat takbir tangan itu aja nah. Minto aja tangan, untung ada minto. Emangnya di bulan ada coklat. Nang dibacasin ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Tusabbihulillah suratul Jum'ah. Nang kedua suratul Munafikun. Karena hadisnya panjang banget Pak. Khutbah jadi saya kira ada apanya itu semen sepel. Nah, seimbang, stabil. Ini nang masih ada nang tuha-tuhanya lagi nang wayah ini. Nang wayah ini tahu Pak? Nang ininya aja nang tuha. Amun utaknya kada ada nang tuha lagi kada ada. Mengenanak babis. Arwah guru Seman datang di Makkah, suruh orang jadi hatib. Mau jadi sidinnya lalu mengarang khutbah, baca ya khutbah. Bajubah diupah orang sekali baca khutbah itu diupah orang. Nah, nengaran bagamis bajubah baas tarika begosok nang tukang gosoknya amjah subarangan rumah. Kenapa Mbah Tontong baca khutbah mengambil duit tadi? Boleh hujan hari beca belum ada. Basah jubah dihitung sidin upah membaca khutbah lawan menukar sabun dan ongkos maestrika rugi. Allah yarham Rasulullah sekali 2 kali hujan lalu jar sidin ini musim hujan baik bahandap aja sudah bulan yang handap terjawab ulah mbahut pandang handap tadi ayatnya tetap sabbehes al-ata. Sidin membaca khutbahnya pian suananya jadi imamnya suanang usun kedri ini mun disalah-silahkan memang
julak tuh kemana kan juga amin kita jadi suanang nyambat berhubung artinya gurunya julak Saifullah nang wali almarhum Kai Haji Husin Qadri ini sempat mengaji kitab Fathul Wahab lawan Murtaba Saifullah tadi lalu berarti bedang sanak saguru lalu almarhum Kai Haji Husin Qadri menyambat lawan guru semen akhuya. Nah itu tuh akhuya itu tak banyak terdapat no salaman no tak berdua lihat kami dalam berjah sudah orang pakai kasihan warajulani tahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Kalau almarhum arwah Kai Guru Husin Qadri keikam dibari orang lah baju lah sidin kada mau baulah dulu kecuali sidin menukar kain nang sama lawan itu datang ke karaton nah aku ya ini aku dibari orang kain ini aku menukar aku kada mau dulu maulah kecuali sama-sama kita berimba paham baik kan radio Muslim radio pulang hendak memadahkan bahwa radio itu hukumnya boleh aja asal menyetel nang boleh. Almarhum Kai Husin Qadri itu menukar radio. Radio kalingatku ngarannya apa kabari teh. Radio bahari teh. Membawa cinggah dulu ke karaton, mandak sepeda di depan rumah teh. Lalu ke Banjaran. Mencari radio aku ya nah ini aku nih gasa nikah nangaran baca tengah hari baca tawaan di rumah di karaton tuh menyetel ini sama dia bungul orang patuh menyetel buah dada menyetel radio kalau bisa mah kan anunya ini napa frekuensinya napa gelombangnya ini ya Allah lancar ya Mesir di mana anu berdua itu kamu tahu nangaran kurang bujur-bujur tahabba fillah itu aku ya aku nih babini ampat ikan balung ini ada gambarnya rasanya cocok banget nikah. Nah ini amasnya orang membari. Jadi jujurannya dari orang ini juga nah. Ikam aja lagi kabulakan aja hajat orang aja. Julak lalu menceleng aja. Jangan ini macam-macam. Sudah bina rahing kali. Hilang rahingnya nih boleh sudah hilang rahing datang uding apa masalahnya dari nang jadi kena aja dari maka belum ada isyarat daripada guru unda untuk berkulawada kurang bahari don pemburuan wani sampai 70 tahun kada kawin namun kada isyarat guru kada wani amun kita begini kawin kada bapadah lawan guru takutan kalau disangati sidin iya nang lalu bener tak tahu lah kurang bahari banyak anu tutup kisah-kisah yang berdua barang sanak ini artinya wa rajulun tahabba fillah jamala wa tafarraqa alaihi aku teguring dari sebelum zuhur kali teguring sebelum zuhur juga terbangun termimpi nang berdua ini itu sebelum nang berdua ini ada sikong orang ngalih di samping tulangnya terdah karena waktu pembacaan nang ini sampaikan wala terkanu tadi
Aku ini nambah dan bahasa orang sampaikan sudah. In alaika ilal balak sudah. Tapi jangan wani-wani bertembak kulawan. Bujak. La yakhafuna billahi laumata laim, apalagi senjata aja. Jadi Rasulullah SAW tadi sembahyangnya paling nyaman sidin. Oleh sebab itu sampai hatta tawarramat qadamah, sampai bangkak talapak batas sidin bangkak. Kenapa? Karena nyamanan berdiri sembahyang. Berdiri itu lawas baca ayat. Kita apabila lawas berdiri mesti darah turun ke sini bangkaknya. Karena nyamanan kalau datang. Jadi sebelum sembahyang itu kita periksa hati kita waktu mendengar azan. Kayak apa hati? Gembirakah, biasa-biasa aja kah, atau nyamannya udah berselimut digarap. Kan menggarap kalau tak as-salatu khairun minan naum, menggarap kalau. Nah itu kita aja masing-masing. Nah itu. Sesudah kita itu mendengar orang azan, hati kita gembira, kita terusakan gembira ini kemana? Apa gembira kepada Tuhannya kah? Zatnya, atau kepada sifatnya kah? Atau apanya kah? Kepada nurnya kah? Atau kepada sehatnya kita kah? Atau karena kita ini sudah tuntung makan kah? Atau gembira karena sudah tuntung mamam? Tahu jangan mamam? Mamam ya itu. Nito, tahu aja kalau, nah ada aja kalau tahu kan kali ya, mau disambat kan bahaya lah. Nya macam-macam kenyamanan orang itu, imbiasnya atau intisarnya, ujar bahasa tasawuf itu, artinya sumbernya nyaman itu nah. Macam-macam. Nah di sini nang dijaga apa bujur-bujur berdasarkan lillah atau li ghairillah. Umur kita sudah berapa? Sudah liwar kita nih aturannya, pikiran kita mulai 40 sudah ke sini aja. Fokus nang dipikirkan itu kalau 4 macam-macam lagi. Ini nahu aja nu dipikirkan sampai ke parak mati. Lamun babinian kan yang dipikirkan tak hingga busiah lakiku kawin pulang. Itu aja. Umur sudah 40, ada yang angak-angak sudah. Ini bini-bini angak-angak, anak mati. Nah, hujan yang laki umanya menikam mati aku kawin pulang lah. Iya. Ini tangan nih. Artinya jangan coba daripada tomaknya itu kan tomak kalau ngarannya. Nang laki ini daripada adabnya supaya ridho nih artinya nih. Ini sudah mati benar. Umanya sudah angak-angak. Jangan anak laki aku hendak kawin pulang menikah mati. Ya, artinya indah itu hendak berucap ora anak awal lagi. Ora belum. Daripada tomaknya. Tiap-tiap bini-bini itu wajib taat lawan laki. Ujar laki aku nak kawin pulang inji itu kan taat. Nang laki ini pulang manapakahilon bini pulang namun minto asal babini aja mau nyondak makan becari sorong muha bebandaran hendak nang lebar 24 ini kan.
Nah, ingatakan galuhe taat laki tak mendak masuk surga. Sebab galuhe nyawa mendak masuk surga. Kuncinya surga nyawa tak galuhe di tangan laki. Apabila laki ridha surga, apabila laki sarik neraka. Hati-hati jangan wani ron laki. Kalau disarikinya nyawa, nya bisa senjata. Perasaan ada satu. Perasaan ngelajari pemilihan ini perasaannya macam-macam. Perasaannya rasanya Sabtu. Lah hari Minggu ini lah. Luput pang pandal. Ikan hari Sabtu diulang insyaallah. Aku kan lakian. Nah, ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, hidup lelakian. Menurut aja, nah apa nang dirabutakan? Nang dirabutakan itu apa orang? Aku nak takkan. Tahu aja, padakan tulang dia bisa lama. Padakan urat dia bisa karas. Jadi jawabannya minta. Urat mesin kuda. Ya kata dalang itu tahu lah ikam. Puang langgar ne. Ya kalau kada jarang itu tak menjadi nahibak salanggaran samunyaan ya kalau ada kisah zaman Habib Muhdar Muhammad Al-Muhdar. Nah, lawan Habib Ja'far bin Saifan nang bakaramat di Pasuruan. Habib Muhammad Muhdar ini bakaramat di Ampil Kubah. Nah, jadi waktu itu mengadakan rohah limba asar membaca kitab. Nang dibaca kitabnya itu artinya itu diantaranya nasoihid dunia. Jadi membaca itu bergilir sampai kepada masalah wa min fadailidz dzakar wa min fadailidz dzakar. Nya minta lagu orang sana baca minta sebelum membaca kitab minta radhiyallahu anhu wa qala radhiyallahu anhu. Babu fadailidz dzakar nang renang Tuha wali-wali ini tertawaan setengah mati berataan sampai Habib Muhdar bakuriah ujasilib nahnu min tamaratu wa min tamaratidz dzakar. Padahal bacaannya wa min tamaratidz dzikri, artinya di antara hasilnya zikir. Nah ini membaca wa min tamaratidz dzakari. No, pada Habib Umar Al-Muhdar mengarantau lagi nahnu min tamaratu. Kisah orang tua-tuaan bahari itu artinya membaca kitab itu ada juga namanya minta habis juga sudah kayak di Surabaya orang tua-tuanya. Di mana di Pasuruan habis juga. Tapi walaupun pada ada orangnya di atas dunia, lamun Quran memadahakan wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Orang-orang soleh itu dalam kuburnya tetap aja hidup. Ya kan? Jadi iya nang lalu kita itu menziarahi, nah kita ini mengambil kabar tabarruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah malam pada satu malam kada ada di rumah. Dicari oleh Abu Hurairah, sekalinya ada di kubur Baqi'il Ghurqad di Madinah. Waktunya sesudah tengah malam.
Lalu dimasuki oleh Abu Hurairah, diparaki kadawani maur, cuma memperhatikan apa nih Rasulullah. Sekalinya Rasulullah itu berdiri di higa kubur, meminta akan keampunan kepada Allah untuk dirinya, padahal inya sudah berhasil, dan untuk mukminin mukminat muslimin muslimat. Nah itu. Lalu di dalam hadis pulang pun tunahaitukum an ziyaratul kubur fazuruha. Di awal Islam ziarah ke kubur itu memang aku disuruh menangatinya. Tapi sekarang sudah kuat Islam, silahkan aku disuruh menyampaikannya pulang. Nah, jadi masalah ziarah ke kubur itu adalah suruhan Nabi dan gawian Nabi. Jelas sejak sudah. Kembali kepada masalah kaladzatan masing-masing kita ini di dalam sembahyang itu tadi menunjukkan ukuran ilmu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tujuan kita di dunia ini adalah ma'rifat dan ibadah. Nah, disebut dalam Quran liya'budun, maknanya ribun, karena ibadat ini jalan untuk ma'rifat. Ya kan? Jadi apabila orang mengerjakan ma'rifat ibadat, maka Tuhan memberinya ilmu ma'rifat. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Man amila bima alima warasahullah ilma malam ya'lam. Nah, itu adalah semuanya anugerah Allah Ta'ala. Mulai awal kita dulu anugerah Tuhan, sampai kepada ibadah ilmu yang ada di kayak kita ini anugerahnya juga, sampai kepada ibadat ini pun anugerahnya juga, lalu ditambahinya pulang dengan ilmu makrifat, yaitu ilmu laduni, anugerahnya juga. Nah, lamun hendak dihitung, kada tahu menghitung, bulu mata aja kalau kau menghitung, la tuhsuha mental. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah kita tahu semuanya itu tadi adalah nikmat Allah Ta'ala, maka ujar sidin kita hendaklah mencintai Allahnya. Nah, jadi di dalam sembahyang tadi kita lihat ya kemana cintanya karena masing-masing sembahyang, masing-masing sembahyang kita nih cintanya hati itu kemana. Kita aja yang tahu juga kemana cintanya waktu sembahyang itu, cintanya kemana. Sebelumnya gitu sudah ketahuan aja cinta hati itu kemana, ke sembahyangnya kah, ke dalam sembahyangnya kah. Ada nabi ini ke dalamnya, nang di dalam sembahyangnya itu dinyamanakan oleh Rasulullah, nang menjadi kelezatan Rasulullah itu nang di dalam sembahyang, bukan sembahyangnya, bukan. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah ada panca indera nang keenam ini, yaitu disebut hati atau akal, maka orang-orang nang memadahkan panca indera itu hanya 5 aja, nah itu sangat salah. Bahkan golongan ini menafikan adanya sifat cinta kepada Allah. Pahamlah? Sedangkan cinta kepada Allah dalam Quran ada dalilnya, di hadis beberapa ada dalilnya. Pahamkah? Nah itu.
Allah Ta'ala ini kada kau dilihat lawan mata, kada kau didengar lawan telinga, iya kalau. Nah tentu mahajatakan ini ada satu panca indera nang keenam, lain daripada nang 5 tadi. Pahamlah? Nah panca indera nang keenam inilah nang berhubungan kepada Allah. Ia yang disebut akal atau hati. Nah, oleh sebab itu ujar Imam Ghazali, "Fala yunakkiru idzan hubballahi ta'ala illa man qa'ada bihil qusuru fi darajatil bahaim. Fala yujawiz idrakal hawasi aslan." Maka tidak mengingkarkan adanya cinta hati kepada Allah kecuali orang-orang yang selalu berada di dirinya pendek akalnya sama dengan binatang, maka ia hanya mempunyai 5 panca indera aja, namun akal pada mempunyai. Nah, itu tah. Al-aslus salis annal insan la yakhfa annahu yuhibbu nafsah wa la yakhfa annahu qad yuhibbu ghairahu li ajli nafsih wa hal yutasawwaru an yuhibba ghairahu li dzatihi la li ajli nafsih hadza mimma qad yuskilu 'ala du'afa hatta yadhunnun annahu la yutasawwaru an yuhibba al-insan ghairahu li dzatihi ma lam yarji' minhu haddun ila al-muhibbi bi idraki dzatihi. Ini masalah yang ketiga, bahwa manusia itu cinta akan dirinya itu mudah kita memahaminya. Tapi ada lagi orang yang cinta ke orang lain, tapi hasil kecintaan itu adalah bulik ke dirinya juga. Lalu ada pertanyaan, macam apa artinya diterima oleh akal? Orang itu cinta kepada orang lain karena dirinya. Orang lain itu bukan untuk dirinya sendiri yang mencintai. Nah ini sangat sulit dipaham. Wal haqqu anna dzalik mutasawwarun wa mawjudun bal nubayyin asbabal mahabbah wa aqsamaha wa bayanuhu anna al mahbubal awwal inda kulli hayyin nafsuhu wa dhatuhu wa ma'nahu bihi li nafsihi anna fi tab'i mailan ila dawami wujudihi wa nufratan an adamihi wa halakihi. Keterangannya bahwasanya nang dicintai itu yaitu diri kita dulu. Setiap orang nang hidup cinta akan dirinya, artinya cinta kepada dirinya itu utuh, dan kada ketujuh dirinya itu binasa. Li'anna al-mahbub bit-tab'i wal mula'im lil muhib wa ayyu syai'in atammu mula'amatan min nafsihi wa dami wujudihi wa ayyu syai'in 'azzamu mudaddatan wa munafaratan lahu min adami wa halaki. Ini semuanya maksudnya bahwa kita ini mencintai diri kita ini mesti aja lebih daripada mencintai yang lain dari diri kita. Itu dulu tak. Falidzalika yuhibbul insan dawamal wujud wa yakrahul maut wal qatla la li mujarradi ma yakhafu dal maut wal mujratil hadar min sarqatil maut. Oleh sebab itu manusia ini daripada cinta lawan dirinya, inya itu menjauhkan diri daripada sabab kematian. Balawih tutipa min ghairi alamin wa umita min ghairi sawabin wala iqab lam yardha. Malahan andai kata inya itu misalnya matinya kada sakit,
dan matinya kada takajut tapi kada diberi pahala, ya kainya kada katujuh mati daripada kacintaan lawan awak meh. Pahamkah? Indah benar mati, mau jua mati tapi masuk surga. Nah itu masih cinta lawan apa ngarannya? Lawan diri ngarannya. Balla wasuti wa min gharan kabislah. Wa kana karihan lidzalik wa la yuhibbul maut wal adam al mahdha illa li muqasati alamin fil hayat. Tapi ada jua manusia nang katuju mati karena sudah putus asa, merasa kesakitan dengan hidup, lalu ujar inya nyaman mati. Ada jua pangsebahagian kayak itu. Wa mahma kana mubtalan bibalain pamahbubuhu zawalul bala. Maka apabila orang itu sedang ditimpa bala, inya itu cinta supaya bala tadi hilang dengan jalan baik mati aja sudah. Fa in ahabbal adama lam yuhibbahu li'annahu adamun bal li'anna fi zawalal bala. Jadi inya hendak mati itu bukan katuju mati, tetapi supaya jangan merasa sakit lagi. Itu aja. Habis fal halaku wal adamu mamqutun walawamul wujud mahbubun. Jadi tetap aja nangaran hidup itu dicintai oleh setiap orang nang hidup, ya kan? Nah, fakamalul wujud aidan mahbub. Kalau sudah dirinya itu dicintainya hidup, maka penyebab hidup itu pun dicintainya juga. Nah ini sudah dua, ya kan? Ya kan? Ini yang dicintai, ini penyebabnya. Dua-duanya ini dicintai. Li'anna naqis faqidun lil kamal wa naqsu adamun bil idhafah ilal qadaril maqud wa huwa halakun bin nisbah ilahi wal halak wal adu mamqutun fi sifat wa kamalil wujud kama annahu mamqutun fi asli jad wa wujudu sifatil kamal mahbubun kama anna dawama asli wujud mahbubun wa hadi azizatun ya agwarizatun minta fitibak bihukmi sunnatillahi ta'ala walan tajil sunnatillahi. Masalah cinta kepada diri ini itu memang sudah menjadi tabiat bagi setiap manusia. Apa faidan al-mahbubul awwal insan zatuhu summa salamatu a'dha'i summa maluhu wa waladuhu wa ashiratuhu wa asdiqa'uhu. Nang kita cintai ini dulu zat kita, kemudian keselamatan anggota kita, kemudian harta kita, anak dan keluarga kita, dan kawan-kawan kita. Jadi fal a'dha mahbubatun wa salamatuha matlubatun. Maka anggota kita ini diperlukan dan keselamatannya lebih lagi diperlukan. Li'anna kamalal wujud wa dawamal wujud mauqufun 'alaiha. Nah, karena bahwasanya kesempurnaan awak kita ini dan kekalnya awak kita ini terhenti di atas keselamatan tadi. Nah, wal malu mahbubun li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamalih. Kalau sudah kita tadi ingin anggota kita selamat, untuk menjaga keselamatan anggota mahajatakan macam-macam benda. Nah, sedangkan untuk mencapai benda-benda menjaga keselamatan ini harus memakai duit. Oleh sebab itu Tuhan mengulahkan duit. Lalu kita ini cinta lawan duit. Gasan menyelamatkan awak. Apabila awak selamat, nyaman ya beribadah. Ya kan? Nah, jadi cinta lawan duit untuk menjaga keselamatan awak, cagar beribadat.
maka hukumnya mencintai duit itu adalah mencintai ibadat. Ngarannya, pahamlah jumlahnya. Nah, disinilah duduknya ayat Quran in taraka khairan. Tafsirnya aimalan. Jika ia si mayat itu meninggal nang paling bagus. Nah, apa nang paling bagus? Yaitu harta. Jadi harta itu disebut Tuhan khairan, bagus. Ada di ayat lain lagi, wa innahu lihubbil khairi lasadid. Tafsirnya wa innahu lihubbil mali lasadid. Manusia ini sungguh-sungguh cinta lawan harta. Karena inya tahu dengan harta ini aku dapat menjaga akan keselamatan diriku. Dengan keselamatan diriku aku kawa beribadat lawan Tuhan. Jadi mencintai akan keselamatan diri untuk ibadat, hukumnya ibadat jua. Demikian mencintai penyebab selamat diri yaitu harta, itu pun hukumnya ibadat jua. Pahamkah? Nah ini anunya tak susunannya tak. Jadi kita sangat keliru apabila mencintai Allah lalu meninggalkan ibadat. Atau kita cinta lawan Allah lalu karena menjaga keselamatan diri, salah jua lah. Nah, atau kita misalnya hendak beribadat tapi ada mencari akan harta untuk keselamatan diri kita yang jaga di bawah ibadat tadi. Walhasil sidin berjanji pang sudah hendak menjelaskan sejelas-jelasnya. Li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamali wa kadza sairul asbab. Fal insan yuhibbu hadhil asya la li'ayaniha bal tibati hadhihi fi dawamil wujud wa kamali biha. Nah, lalu kalau kita cinta lawan diri tadi bisa juga dengan melewat cinta ke lain dulu, tapi namun isinya sama lawan mencintai diri juga. Seperti cinta akan keselamatan melewat cinta akan harta. Jadi bukan harta itu yang kita kehendaki. Yang kita kehendaki harta ini untuk keselamatan. Nah, bukan keselamatan ini pulang yang kita kehendaki, yaitu ibadat. Bukan ibadat ini juga pulang penghabisan tujuan, tetapi zat al-ma'bud, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka itu tak. Jadi ada berhubung. Pahamlah? Nah, jadi secara keringkasan artinya ujar orang Bahari bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, makhluk inilah kenyataannya. Apabila mengasihi kenyataannya, seakan-akan mengasihi inya juga. Namin itu ujar orang Bahari, alam sahadah ini adalah menjadi mazhar bagi alam malakut. Pahamlah? Artinya alam yang dilihat oleh mata menjadi tanda bagi alam yang dilihat oleh si hati. Ada lagi pender orang Bahari, al-ubudiyah mabahiru lirububiyah. Ya tak? Nah, sifat hamba ini adalah sebagai kenyataan bagi sifat Allah. Bukan iya, tapi kenyataannya aja. Jangan sampai iya, jangan. Lamunnya iya, nah jangan sebut tak. Wujud unda, iya wujud Tuhan. Pas saya unda nih, iya Tuhan sudah. Nah itu, padahal itu orang mazhar benar aja. Nah pahamlah. Nah itu mazhar benar aja. Nah lalu secara umum apabila sembahyang kita itu cuma zahirnya aja. Lamun pada hakikatnya nang maulah sembahyang itu adalah Tuhan. Inilah dalilnya huwallazi yusalli alaikum.
Kalau kita sembahyang ayatnya huwallazi yusalli. Allah Ta'ala nang maulahkan sembahyang itu artinya kita kan nang baulah-ulah. Itu lamun di dalam sembahyang. Sebab tadi kita pembicaraannya masalah ukuran makrifat ini di dalam sembahyang. Dan supaya sembahyang ini bersih, jangan ada syiriknya, harus kita ingat waktu sembahyang itu huwallazi yusalli alaikum. Nang maulahkan sembahyang ini huwa artinya zatnya minta. Jadi pinanya telah kembali kepada tauhidul af'al pinanya. Ya kalau nah kayak itu. Memang tauhidul af'al ini awal kita belajar dan awal kita melaksanakan dan akhir daripada perjalanan. Nah itu. Nang asal dilajarakan af'al naik kepada asma dan sifat dan zat. Kemudian sesudah mengerti nang kita amalkan adalah mengingatkan apa. Nah, karena sesudah sampai pun di af'al juga. Kadakawa kita tuh hendak kezat situ kadakawa. Kadakawa hendak sampai ke hakikat sifat. Kadakawa sampai ke hakikat asma. Sebab itu adalah semunyaan martabat qadim. Adapun kita ini baharu. Jadi nang cucuk nang kawa berdapat baharu sama baharu yaitu apa? Nah itu tak. Jelas saja kalau lah. Nah itu tadi. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan.